Bagaimana status seorang istri yang mendoakan supaya suaminya meninggal dan dia bernazar? Dosakah dia atau tidak itu? Ya, alèh nyan meunyo dosa, bang cara tobat nyan dua puluh. Jadi yang pertama, lé, hanya sebelum lôn jaweueb nyan, mungkin jeuet kepada renungan bagi lôn dan bagi bandum pendengar Dara. Tanyoe dalam keluarga, sipu lé nyang phon, nyang phon untuk kenyamanan, hai usaha kan? Ya. Beumangat até mak dan beumangat até ayah, nyang pertama. Walaupun ngon soe tameunikah kan, nyang jeuet keu jodoh tanyoe, nyan talakée restu bak mak beubereh, artinya beumangat sampai syukur Aceh baleh, beumangat bak trok bak aneuk até keuh. Bak aneuk até. Mak, meunyoe nyan jodoh lôn mak, kiban bak droe keuh ka bereh, oke kan? Bak ayah pih meunan. Nah, nyan insya Allah, ya, alhamdulillah aman. Kepada pertanyaan bunoe, kiban nyan status istri nyan na berdosa dalam fikih geutanyoe, ha, dalam fikih geutanyoe, nyoe di ureuëng inong, ya, hanjeuet untuk bersikap adakala perbuatan dan tutoe geuh nyang jeuet keu menyakiti suami. Walaupun lé suami nyoe na perbuatan nyang menyalahi ngon agama. Yang pertama, menyalahi ngon agama untuk pribadi sendiri. Contoh, sidroe suami han geutem seumayang. Ya. Nyan kon menyalahi ngon agama nyan, bahkan dosa rayeuk. Dan nyan untuk droe keudroe kan. Ha, nyoe teukeudi suami tanyoe meunan, itanyoe nyang na sagai untuk naseuhat. Ya. Bit si han geuseumbayang, nyan itanyoe istri hanjeuet, "Oh, hana seumayang, malam nyoe hana lôn éh ngon droeneuh," nyan dumeurka ngon lakoe. Walaupun lakoe maksiet. Ya. "Oh, nyoe hana seumayang, nyoe, oh, hana lé peugah haba ngon droeneuh," nyan dosa istri. Kan, pertama. Yang kedua, gobnyan suami tanyoe buet geuh nyang salah, menyalahi ngon agama, menyangkut dengan tanyoe bunoe keu gobnyan. Yaitu, lé suami geuh han geutem bi nafah. Hana bi nafakah. Han geutem bi nafakah gara-gara istri geuh punya gaji. Na gaji, ya. Ya. Dalam fikih geutanyoe, sekaya apapun istri. Misalkan gobnyan sidroe pegawai, sidroe peurumoh tanyoe. Peurumoh tanyoe peubisnis handal. Ya. Péng droe geuh sibuleuen 20 juta meutamong. 40. 40 juta tamong kan. Tetap nafakah tanyoe suami wajéb gobnyan. Siuroe padit 100 ribée, miseu nafakah wajéb nyang normal. Tetap wajéb jok 100 ribée. Bék tapeugah, "Oh, nyan geuh kana gaji droe geuh sibuleuen 4 juta, sibuleuen 10 juta." Adak gaji sibuleuen similiar, tetap keuwajéban lam agama ateueh lakoe untuk bi nafakah peurumoh. Hana geubi, nyan dosa, ka. Watée gobnyan ka salah meunan, nyan lé meuseu lam fikih tanyoe, 4 uroe hana geubi nafakah, nyan ka jeuet geujak lapor bak KUA istilah tanyoe jinoe. Peu kheueh eunteuk geulakée pasah segala macam kan? Ya. Jadi, tempuh lé jalan ureuëng inong lagée nyan. Meuseu memang hana geubi gaji, hana geubi nafakah, ka 4 uroe, ka 3 minggu, ka sibuleuen kan? Phon ilée lapor bak wali geuh. Ya. Soe nyang meunikah awaknyan jameun? Abang, ayah geuh, lapor bak wali, tapi setelah nyoe lapor bak keuluwarga meunoe, meunoe, meunoe. Alheuh nyan peuék bak KUA kiban. Nyan nyang geubi tempuh. Hana geubi tempuh jalur dari tanyoe ureuëng inong untuk peubuet-buet sampai lagée bunoe meudoa beumeuninggai. Beumeuninggai suami. Oh, memang hana geubi jalur lam fikih. Oh, memang hana geujok nafakah ka trok 5 uroe jeuet jak bak KUA. Ya. Peugah bak KUA, lé KUA geuhôi eunteuk suami punya meunan. Ka sabab lé KUA pih ka hana mungken geudeungoe haba seupihak. Kadang lé suami na geujok nafakah ka 3 minggu, cuman lé istri ka na jipeugah hana meuseumeunang kan? Hôi bandua pihak. Oh, memang ka hana, nyan jeuet cok jalan lé suami, lé KUA eunteuk kiban nyoe, peue na teulanjut, peue hana kiban kan? Jadi meunan geutempuh jalur lé istri. Hanjeuet lagée bunoe meuseu, geujak meudoa beumeuninggai, pulom nyang meuninggai geusie kaméng. Arti dosa. Bila dosa. Ka dosa meunan. Kiban jalan taubat lé istri nyan, ureuëng ka hana lé kan? Nyang keuh, meunyoe memang lagée lam nyan secara keusalahan umum meujeuet hana musibah nyan. Tanyoe na keusalahan ngon sidroe ureuëng, sidroe ureuëng nyan ka meuninggai uroe nyoe kan? Adak hana pat lé meuseu talakée meuáh, ka keuh peubuet-buet ibadat, kasat pahala kepada almarhum. Oh, nyoe menyangkut kadang na teupeh até keuluwarga, berarti tajak bak keuluwarga suami tu berarti, bak mak gobnyan, bak ayah gobnyan, boh nyan, ngon sikap tanyoe nyoe na teupeh ureuëng nyan, lakée meuáh nyan untuk ureuëng nyan kan, untuk suami, ka keuh peubuet ibadat, kasat pahala kepada ureuëng nyan. Almarhum. Meuseu nyan kesalahan secara kebiasaan terjadi. Tapi nyoe meunyoe kesalahan harta. Na tacue péng nyan jameun. Na contoh. Cue péng suami. Bisa jadi atau ureuëng laén atau suami kan. Atau na tacok dagangan bék tacue lah bahasa jih kreueh dah. Tapi hakikat rot cok ngon cue sama jih kan. Tapi na tacok dah gob. Ya, ya. Dudoe kan hana lé. Ya. Dan angka nyang tacok nyan hana tateuduem. Ya. Bisa jadi jutaan. Atau na tareumpok dompet gob hana tapuwoe-puwoe lé. Ya. Ka meuninggai. Nyan kiban cara talakée meu'ah ureuëng hana teupat. Gobnyan ka meuninggai. Ka meuninggai. Ya, nyang pertama ilée Nyoe terkait dengan harta. Ya, nyang pertama ilée seutôt ahli waréh. Gobnyan pu mantong mak, mantong yah geuh, mantong abang, adék segala macam kan. Meunyoe memang ureuëng hana lé cit. Hana lé. Ha, meusaho hana teupat lé, pat alamat hana teupat lé. Tareumpok dompet meuseu idéh di muka teupat dah. Ya, ka kheueh nyang pertama ilée kewajiban, padit harta nyang ka tacok nyan sijuta. Nyan ilée nyang ka pasti, nyan tapéng sijuta tanyoe taseudeukah u seumeujid ataupun teumpat laén, niet pahala keu gobnyan. Seterusnya, ya, amal-amal ibadat tu, baca Yasin sigoe-goe tu, kasab pahala keu beliau. Ya, insya Allah, singoh uroe kiamat, glah tu. Karena singoh uroe kiamat, gobnyan geutem piléh pahala tabunoe nyang tajok gobnyan. Iya. Ha, meunan cara jih. Baik.